Una good morning, good morning, my people. Una see am, na e good make person dey do something. Make person dey do good thing anywhere wey e go, make you dey leave good trace and good name for ground. Yesterday, na me and Nosakhare Tango get problem. Today now, people don bring her matter come. Her friend for Africa, as she see say I talk about her yesterday, na the person say, "Oh," na so she just dey do dey go. Say until today. Okay, people dey say, "Make una no dey bring people matter come Facebook." Okay, like this woman now, wey Nosakhare Tango come press him hand, collect the thing. E no see who she wan cry to now. She no fit talk to Nosa because him father na native doctor. Who una come say make this woman cry to? Make una no forget say, e no so ma e keni ariri mo ma e, o ba lo wan. So for that reason, any small thing wey you get, wey you go fit take beat person wey say him pass you, you go use am take beat am. This woman na Mama Ifueko. He say if I mention her pikin name, everybody go know her. Na Mama Ifueko for UK, na him bring her matter come. He say many people know this story. The lady say she and Tango, she and Nosa, two of them na friend for Africa, because the time wey e be say Nosakhare dey Africa, the Igbo man wey e dey friend, e rent house for this woman hand, for this woman papa house. So the lady say na so dem come take be friend o. When she come abroad, she come dey Italy. Nosa come dey, she come hear say Charles Omokaro don bring Nosa come UK. He say so when she wan come relocate from Italy, she come call Nosa. No, she say she first call somebody, say she wan relocate. She don get passport, Italy no good. He say her friend come tell her say make she relocate come, but she no know the difference between Ireland and UK. She no know the difference though. So now she come go where his friend say make he come. She come go there now, she come see say na Ireland na him she go. He say the law, the system wey dey there, she no too like am. So when she spend 2 years for Ireland, she come say she wan relocate go UK. Na England na him like pass. You understand? So he say so she come dey look for who go fit help am for UK. Na she come remember say, ah, Nosa na her friend for Africa. Na she come call Nosa. Na she come call Faith Tonia, say, "Abeg, you know say I relocate that time, but no be this side I wan come. I wan come down una side if you fit help me." And the woman get four children. So Nosa come say she only get, that time they never give her house. He come say she dey one room, she no fit accommodate you. The lady come say, "Okay, no problem. If you fit help me look for house, because as I dey come with four children with load, I need to enter house." The woman come send Nosakhare 3,000 euro. Make e take help am pay for house, arrange everything if she come. She say when she come, Nosakhare tell am say make e bring 3,000 euro for three bedroom apartment or two bedroom with four children. Na she come say no problem. She come go send am the money. He say when she come reach London, na one room, small one room like this, self-contained studio, na im Nosakhare rent for am. He come say, "Ah, this studio, e no go contain she with her children na. But you promise am say na three bedroom dem dey rent for money wey you say make I bring come." Na im the lady come say, "Ah, no worry, I dey talk to agent, they will soon change the house, they will soon change the house." He say na so him come see say Nosa come dey do anyhow. Okay, make problem for no come, because na she help am make she come that side. Na she come rest. She no even ask for the money again. He say so when she don dey there, she don dey work, she don still spend years for there. Na she come say she wan do wedding anniversary and him own son 10 years birthday. You understand? So the woman na Nigeria her husband dey. The man come come UK, dem come do the party. He say being that she never too tey really for there, and she no be person wey dey too go party, she come dey fear. As she no dey go person party now, who wan come go him own? He say Nosa come say, "No worry, I go take care of everything, me know people." So Nosa come dey help am dey do the, he come carry the contract, come dey help am dey do am. She come say she wan do beaded George for beaded aso oke for the woman. She and the husband own, Nosa come collect 800,000 naira from this woman for just her own and her husband own. The woman say no be all those one even be her problem. So Nosa take money take help am do. Somebody just called me. You understand? Nosa help am, say food wey dem wan cook, everything. The whole money wey she spend, when she tell person, person say, "Ah ah, which kind party you do with that kind of money?" She say that one no even be her problem at all. She wan do party, she don do am. She say Nosa come say make she buy, make she carry asoebi o, wey be hair tie, beaded one, make dem do am from Fatia Aso Oke. You understand? So na she come give money, 500,000 naira to Nosa High, make e take do Fatia Aso Oke come. He say he come do the Fatia Aso Oke come now. Everything come be, she come tell am say the way this aso oke take dear, na 50 50 pounds she go take sell am. She come even dey fear say, "Ah, people go buy for 50 50 pounds?" Nosa say yes, dem go buy. So, not knowing say Nosa go do 30 hair tie for herself, the same colour wey that woman carry, and na she still do am for the woman o. She come go do 30 for herself. She come dey sell am. No be the woman own. She say make the woman, you go call this one, sell for am, you go call that one. The woman say the people wey give am number, she go really call them, say, "Ah, sister, tie dey o." Dem go say, "Ah, me don buy o." The woman say she no quick understand. She come dey wonder where dem come dey buy from na. She come say, "Ah, sister, if you don buy, abeg send me the picture, make I see whether na my own." He come really send am, na the same thing. So the woman come dey wonder, say, who come dey sell scarf wey he wan take do asoebi na? How much you take buy? He say 30 pounds. Ah ah. This woman no know say the same Nosa wey help am do Fatia Aso Oke make he sell am for 50 euro, na that woman, na the same Nosa dey go sell am for people for 30 pounds. Na so the whole thing take happen. When the woman come finally do party, na when the woman come see say everybody wey he wan settle, dem don already buy from somebody else. Na she come go face Nosa by herself, say, "Why you do me this kind thing? You know how much me don spend for this my party. I bin no even wan carry aso oke. Na you say make I carry. Now I don carry. Now use plenty money take do Fatia Aso Oke. Nobody buy am from me. Na you say sell am for 50 euro. You go dey sell am for 30 euro. Why you go do like that?" Nosa say, "Ese ni unu oga gbue. The goodness wey I don do for you, na me bring you come UK, na me do this one for you, na me help you look for work. So na so you wan come take thank me? I go deal with you for this country. I go tell them say you get husband, go show them the picture." He come dey blackmail the woman. Then the woman say, "Abeg, abeg, abeg. No vex. Na the way the thing take surprise me, say na you send me go river, na you still carry person for, give me leaky basket. Na you say make I sell scarf for 50 euro. Na you come still go dey sell am for 30 euro. That's why, abeg, no vex." "No, na so this one go happen, na so that one go happen. Na me, you no tell me the colour wey you now wan say, but na you bring the colour come. Na you choose everything. Why you come dey say I no tell you the colour wey I buy? Okay, why you come dey sell scarf if you no know the colour wey me buy? Why e be say na the same scarf wey me wan take do party, na you come dey sell for people? The same people wey you go say make I call, you don already sell for them." So the thing come cause big problem for there. So the woman husband, na being that say e no really dey here, make e no go donation the woman, make problem no come dey. The husband come say, "Forget this matter." Na so e come take forget am. So when the woman come hear yesterday say I just talk small thing about Nosa, na so this woman take come front say, oh, she no fit talk ever since. Nosa, how I know who be Mama Ifueko? She know. The woman say now she don already pack from London go another place. She and Nosa never even come talk again since how many months now? You understand? Abeg, my people, this type of thing, e good? Why e be say women wey dey abroad, some of them, all this, especially those wey be husband snatcher, they no go ever do anything good? Na you same person make e do party. Upon all the money, you collect 1,200 pounds from her, make she take do cake because she no know person. At the end, they say na 400 pounds they take do that cake. You collect, you see 800 pounds gain. Why? Why una dey do like that? Why, Nosakhare? Why? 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 Why you do like that? No be you bring the woman come abroad. She don first dey abroad. She only know say, okay, since you dey friend the Igbo man wey dey e father house that time, now una take know. Make you help am. Now you just carry woman wey don first go abroad, you turn am to mumu for UK. You begin dey use am. You begin dey use the woman. You dey use am. Why? Why? Na so your evil go take waka meet you. It's very, very bad. Make we no dey do like that again. Na you follow person plan party, na you come still go dey double cross am. How much you see? That money go reach you take build the house? Good name is better than bad name. Nosakhare Tango. No be to dey make fium, fium, fium follow party. Na good name, na e better pass. Na good name, na e better pass. Tomorrow evening, na be the main topic of the woman wey you collect husband for, wey the man no go dey pay money to the children. If no be government wey come dey help people dey take care of children for abroad, how the woman for do? How the woman for do? If na Africa, you go collect person husband, you know say make e go dey give the children school fees. How the woman wan take live? If no be free education for abroad, how the woman be wan take pay two children school fees? Na tomorrow na we go talk am. Whether this husband snatching of a thing, whether it's good to do, and when you don take somebody husband, at least allow the man make e go dey pay school fees, or dey give the woman money make e take dey take care of those children. Because I tell you, I tell mu oto aketa. See you guys all later. Bye. So the woman na Nigeria, her husband dey. The man come come UK, they come do the party. He say, being that she never too tey really for there, and she no be person wey dey too go party, she come dey fear. As she no dey go person party now, who wan come go im own? He say Nosa come say, "No worry, I go take care of everything, me know people." So Nosa come dey help am dey do the, he come carry the contract, come dey help am dey do am. She come say she wan do beaded George for beaded aso oke for the woman. She and the husband own, Nosa come collect 800,000 naira from this woman for just her own and her husband own. The woman say no be all those one even be her problem. So Nosa take money take help am do party. Somebody just called me. You understand? Nosa help am, say food wey dem wan cook, everything. The whole money wey she spend, when she tell person, person say, "Ah ah, which kind party you do with that kind of money?" She say that one no even be her problem at all. She wan do party, she don do am. She say Nosa come say make she buy, make she carry aso ebi o, wey be hair tie, beaded one, make dem do am from Fatia Aso Oke. You understand? So now she come give money, 500,000 naira to Nosakhare, make e take do Fatia Aso Oke come. He say he come do the Fatia Aso Oke come now. Everything come be, she come tell am say the way this aso oke take dear, na 50 50 pounds she go take sell am. She come even dey fear say, "Ah, people go buy for 50 50 pounds?" Nosa say yes, dem go buy. So, not knowing say Nosa go do 30 attire for herself, the same colour wey that woman carry, and na she still do am for the woman o. She come go do 30 for herself. She come dey sell am. No be the woman own. She say make the woman, you go call this one, sell for am, you go call that one. The woman say the people wey give am number, she go really call them, say, "Ah, sister, tie dey o." Dem go say, "Ah, me don buy o." The woman say she no quick understand. She come dey wonder where they come dey buy from na. She come say, "Ah, sister, if you don buy, abeg send me the picture, me I see whether na my own." E come really send am na the same thing. So the woman come dey wonder say who come dey sell scarf wey e wan take do asoebi na? How much she take buy? E say 30 pounds. Ah ah. This woman no know say the same Nosa wey help am do Fathia aso oke make e sell am for 50 euro, na go where his friend say make e come. She come go there now, she come see say na Ireland na im she go. E say the law, the system wey dey there, she no too like am. So when she spend 2 years for Ireland, she come say she wan relocate go UK. Na England na im like pass. You understand? So e say so she come dey look for who go fit help am for UK. Na she come remember say, ah, Nosa na her friend for Africa. Na she come call Nosa. Na she come call Faith Tonia, say, "Abeg, you know say I relocate that time, but no be this side I wan come. I wan come down una side if you fit help me." And the woman get four children. So Nosa come say she only get, that time they never give her house. E come say she dey one room, she no fit accommodate you. The lady come say, "Okay, no problem. If you fit help me look for house, because as I dey come with four children with load, I need to enter house." The woman come send Nosakhare 3,000 euro. Make e take help am pay for house, arrange everything if she come. She say when she come, Nosakhare tell am say make e bring 3,000 euro for three bedroom apartment or two bedroom with four children. Na she come say no problem. She come go send am the money. E say when she come reach London, na one room, small one room like this, self-contained studio, na im Nosakhare rent for am. He come say, "Ah, this studio, e no go contain she with her children na. But you promise am say na three bedroom dem dey rent for money wey you say make I bring come." Na im the lady come say, "Ah, no worry, I dey talk to agent, they will soon change the house, they will soon change the house." Say na so him come see say Nosa come dey do anyhow. Okay, make problem for no come, because na she help am make she come that side. Na she come rest. She no even ask for the money again. He say so when she don dey there, she don dey work, she don still spend years for there. Na she come say she wan do wedding anniversary and her own son 10 years birthday. You understand? So the woman na Nigeria her husband dey. The man come come UK, they come do the party. He say being that she never too tey really for there, and she no be person wey dey too go party, she come dey fear. As she no dey go person party now, who wan come go im own? He say Nosa come say, "No worry, I go take care of everything, me know people." So Nosa come dey help am dey do the, he come carry the contract, come dey help am dey. Na England na him like pass. You understand? So he say so she come dey look for who go fit help am for UK. Na she come remember say, ah, Nosa na her friend for Africa. Na she come call Nosa. Na she come call Faith Tonia, say, "Abeg, you know say I relocate that time, but no be this side I wan come. I wan come down una side if you fit help me." And the woman get four children. So Nosa come say she only get, that time they never give her house. He come say she dey one room, she no fit accommodate you. The lady come say, "Okay, no problem. If you fit help me look for house, because as I dey come with four children with load, I need to enter house." The woman come send Nosakhare 3,000 euro. Make e take help am pay for house, arrange everything if she come. She say when she come, Nosakhare tell am say make e bring 3,000 euro for three bedroom apartment or two bedroom with four children. Na she come say no problem. She come go send am the money. He say when she come reach London, na one room, small one room like this, self-contained studio, na im Nosakhare rent for am. He come say, ah, this studio, e no go contain she with her children na. But you promise am say na three bedroom dem dey rent for money wey you say make I bring come. Na im the lady come say, ah, no worry, I dey talk to agent, they will soon change the house, they will soon change the house. Say na so him come see say Nosa come dey do anyhow. Okay, make problem for no come, because na she help am make she come that side. Na she come rest. She no even ask for the money again. He say so when she don dey there, she don dey work, she don still spend years for there. Na she come say she wan do wedding anniversary and her own son 10 years birthday. You understand? So the woman na Nigeria, her husband dey. The man come come UK, they come do the party. He say being that she never too tey really for there, and she no be person wey dey too go party, she come dey fear. As she no dey go person party now, who wan come go im own? He say Nosa come say, no worry, I go take care of everything, me know people. So Nosa come dey help am dey do the, he come carry the contract, come dey help am dey do am. She come say she wan do beaded George for beaded aso oke for the woman. She and the husband own, Nosa come collect 800,000 naira from this woman for just